mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bon tardi, bon tardi, oyentesnan tur di Deporte 1094.7. Awe nos ta hopi, hopi laat. Un trafico hopi será. Ku e awasero ku ta mustrando ku ta bin kayendo aki, nos no por a hasi nada di otro. Nos no mester papia mes di kayanan di Boneiru ku tur kaminda nan ta traha riba dje, buraka aki, buraka ayá. I nos no por a hasi nun forma pa nos por a yega mas lihé aki. Ora nos a sali di e kaminda aki, nos a haña nos blokeá ku nos tin sali bèk for di kaminda di Neerlanda, lora bèk om en rond, bèk bai te banda di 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 Kaya Djabou pa nos lora bin pa bin di otro banda. Kaminda tambe bo ta verwagt bo ku otro kamindanan mas ta kibrá. Dios yuda nos riba e mundu aki. Awe, awe nos ta ei pa ofresé bo tur lokual ku nos tin den deporte. Huntu ku mi mi tin Feliciano. Sí, Feliciano e portugues. Tambe nos tin un invitado tambe awe pa papia kuné, pa papia kuné di tur lokual ku ta ta sosodé entre beisbòl, sea Tur kos ku tin. Awe no den nos titularnan nos tin pa awe, weganan eskolar ta sigui, Informashon di Biliard Kòrsou, Awe Seri Mundial di Beisbòl ta kontinuá, Atlanta ta di bishita na Houston, Resultado di basketball di NBA. Mirando ku nos ta den e seri mundial beisbòl, pregunta di dia ta riba beisbòl di Grandes Liga. Nos ta pasa rápidamente pa tur lokual ku nos tin di ofresé bo den nos titularnan di djawe. Wega eskolar ta sigui awe den stadion na Playa. Bo ta haña bo ku e wega entre e ekipo di San Luis Bertran ku ta bai kon tres or djatardi kontra Rayo di Solo, grupo sinku pa seis, i tambe bo ta haña bo kuater or djatardi ku San Luis kontra Rayo di Solo. Edat di shete pa ocho aña. Informashon di Biliard di Kòrsou. Nos por a risibí e informashon aki di e meneer Ravelo ku Federashon Biliard Kòrsou a sera luna di òktober ku otro tremendo evento. Dianan 30 i 31 a keda organisá e disiplina di bola ocho ku a konta ku partisipashon di 24 biarista. Manera kustumber e evento a keda patronisá pa Montaña pa Montaña pa e biliard. Den buelta ganador ta gana Jeffrey Nieuwenhuizen ta gana Fauzi Halabi y Hugo Limon ta gana Barat Ibrahim. Y den e y den e partido semifinal entre Hugo y Jeffrey, Limon ta sali victorioso y pasa pa final. Den buelta di perdedor tabata Alun Wong cu a domina y ta yega final ganando di Fauzi Halabi. i Baralt Ibrahim. Un tremendo final a tuma lugá, tremendo ekushon di tiru, strategia i bon defensa di tur dos hungador. Finalmente tabata Limon ku ta logra bai ku e titulo ku skor di 7-6. E resultado final ta empatá na puesto sinku, Sibren Boekhout i Fauzi Halabi, puesto kuater, Barat Ibrahim, puesto tres, Jeffrey Nieuwhuizen, supkampion Alun Wong i kampion Hugo Limon. Federashon di Biliar Kòrsou ta felisitá tur e finalistanan ku nan tremendo presentashon. Un danki pa e informashon ku nos por a risibí di biliard. E ekipo di Atlanta si e gana awe tur kos a kaba. Nan lo ta awe gampion di Seri Mundial. Ekipo di Houston ketu bai lomba kontra muraya ta obligá pa gana awe pa forsa partido number shete. E di dos último weganan partido ta tuma lugá na Houston. Partido number seis awe, partido number shete si tin mester mayan ku Dios ke. Resultadonan ku nos tin di basketbòl di NBA, Cleveland Cavaliers a gana di Hornets 113 pa 110. Indiana Pacers a gana di San Antonio 131 pa 118. Chicago Bulls a gana di Boston Celtics 128 pa 114. Toronto Raptors a gana di New York Knicks 113 pa 104. Memphis Grizzlies a gana di Denver Nuggets 106 pa 97. Orlando Magic 115 a gana di Timberwolves 115 pa 97. Le Clipper 99 a gana di Oklahoma Thunder 94. Atlanta Hawks 118, Washington Wizards 111. Philadelphia 76ers 113, Trail Blazer 103. Tambe nos tin nos pregunta di dia di dia awe. E dianan aki Serie Mundial di Beisbòl ta den full swing. Nos pregunta di dia ta netamente riba Mundial di Beisbòl. E pregunta ta, Kua ta e ekipo di beisbòl di Grandes Liga ku nunka a yega di hunga un final di Seri Mundial di Beisbòl? Oyentenan por yama Vos di Boneiru na shete diesshete, 82, 73 pa asina duna bo kontesta i gana un galiña di Carniceria Latino. Esaki por yama durante ku nos ta sigui duna informashonnan. Awe nos tin den studio hunter ku nos señora Susi Quant. Ken nos konosé Susi Quant? Tur kaminda ku bo pasa kuinsando fe temporada ku mi mes a join softball ku mi dieseis aña, bo ta haña e señora aki sintá ku su buki kla pa pone tur informashon ku lo ku lokual ku pasa riba tereno di di beisbòl pa tur hungadó sa kiko nan a hasi bon e dia ei, si nan averahe a subi òf el a baha i kuantu ponche tambe bo ta risibí pa dia. Susi un bon tardi. Bon bini serka nos aki na 94.7. Bon tardi radio escuchasnan y televidentenan. Susi, konta nos. Nos ta bai fer di komienso na Ballpark Little League pa nort di Hospital di Boneiru. Jul e tabata. No, no te vertei no. Foi 87 na Les Indian. Foi 87 na Les Indian. Jos Clarena tabata score. Sí. Juffrouw Leon ku Nolly. Oliana a yama mi fi den tribune ku mi dos yunan chikito asini, dos aña ku un aña i mei. Juffrouw di ku mi mi ke pa bo siña. Mi di, Hesus, kon mi ta hasi siña ku dos yu chikito bani mi? Pero mi drenta kaseta, Dios a siña mi, un out, dos out, tres out, te awe. El a kore bai laga mi tambe. Kon Susi a sigui despues? Mi so. Mi a sigui tantu kuantu les ku ta tin. Mi por a bai ñun, pasobra si tin softball, Little League. Mi bai ñun. Te na ultimo ku mi a bai les. Ke men di nos por papia di tur e lokualnan ku a kambia durante añosnan. Susi tin nan tur pasobra Susi a logra di bai les si na aña kuantu. Hesus, ta ki aña ku ta? 2000 kiko. Silvana bin fi Kòrsou na mi les di Little League. Little League ta hopi dolor kabes. Softball ta pa rutin, pero Little League si no. Bo tin ku konta kon la yega primera, kon la yega segunda, tersera, home, kareda shushi, kareda limpi. Silvana bin mi ta kòrda ki aña ku e ta ta. Mi a les de Kamarakucho tambe, promé ku el a muri. E lèsnan ta difísil òf no tin ainda na Boneiru niun hende interesá pa tuma e lèsnan over for di Susi Mirando kuminsá mira Jackie tambe Jackie tambe ta skor. Pa Little League nos tin Marisol Bernabela tambe ku ta skor. Pero mi a siña Cuatro, seis, ocho, nuebe hende. Jackie ta un. Sí. Jose Luis Nicolas, Karin Tilman, Henky mi yu, Sí. Kemi yu di Jackie, anto Eugène Agustin, Netty Josefia, Inka Milan, pero nan ta bin, ta un biaha nan a bin na bima, anto e yu di Jackie mas chikito. Gisap, esei si ta bin yuda mi tur ora, si mi pidié ta bin. Tur lokual ku bo mester ke men Susi ta logra haña si na tempu laga bisa e buki ku no mester pa nos skor pa bai mas fásil. E buki? Pasobra bo ta haña bo tòg ku bo ta haña tòg algu ku bo ta pone tur e Sifrasnan. E sifrasnan riba dje. Susi ta haña esei konstantemente aki na Boneiru mes òf e tin bin di Kòrsou òf di Ami Aruba? ta traha ku buki. Oh. Mi buki ta mi skreft. Ami ta traha ku buki. Oh. Ami ta traha ku buki. Mi tin 34 aña ta hasi koki. Te ainda ta bo so tambe ta Mi hasi. krusa kansa. Karbon hende grandi mi bira. Ke men di awor aki Susi tin hasi un yamada via Ka di bos yamada? di Kon Boneiru hasi pa yamada? hopi pa hopi am. Mucha dan no ta bin. Fuera bo mustra nan e blachinan kore bai lagao. Señora ami no. Dikon e ta hopi difisil? E ta difisil, pero si bo mente ta den kana modelá den haló di mente a bai. Bo no a bin sinta pa bo mira e hugadanan. Asina mi ta bisa tur ora, jeugdhuis ta tin aktividat ku softball. Mi bai mi bisa Ruviano Josefia manda mucha. Fe ora mi duda na e blachi, señora ami no. Awor ki bo ke mi hasi? Nan ta bin. Anto e koi no ta moeilijk, e masha facil mi. Pero bo mester concentracion, mester ta riba veld, bo concentracion mester ta den tribuna, si no, no ta bai. Bo no por anota locual cu mester worde anota riba. Anto bo mester yuda umpire pa soporta e umpire pa mi por faya, strike cu bola, bo no ta haya no. Susi, Mirando cu na Josie Boekbal Park nan ta unda hungando mayoria wega cu ta Bush League ainda. Ke mendi nos mester trata di mas lia sikiera haña un sinku pa un seis. Che, unda ta e saca nan? E scorer-nan cu por yuda. Nos tin un Pony League. Den Pony League mi kier sa ku nos tin un par di scorers si Egon, Egon. Egon si, semper. Egon, semper Egon ta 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 pa Little Pero League. ami ta blachi, anto e ta laptop. Ami koe ami koe? Ami tin, kon a bisa? Mi ta kòrda n'e nòmber di koe oki. Tablet. Tablet, si. Ke men di, laga nos bisa ku aki na un par di aña ku tur kos derecha na Boneiru ku Si, ami lo tuma situashon retiro ka. ku nos mester bisa e Serie del Caribe ta bini Boneiru di Little League. El a bin 2013 ka. Sí, nos sa, nos a keda kontentu i nos ke bole mira un Serie del Caribe bek na Boneiru. Pero mester tin hende. Ami sinta den banda, pasobra mi di ku nan ta kòrda nada mas, mi sinta den banda, e señora ku ta skor mi a skor huntu ku nan, dun'é, e di ku mi ata por. Mi di pero. Carbon ta grandi mi bira. E temporada e te sunan di Kòrsou a skor mas tantu. No ta Kòrsou a skor tur. Carbon de letterlijk mi mes tabata atende ku bòrchi, mi mes tabata atende ku mi blachi, mi mes tabata atende ku pitching con. Tur tres. E temporada e susi ta por tur dikon e temporada ta binti aña pasá nei òf djespiku aña pasá nei e tempu e susi ta mas. Sí, pero anto mi di ku Malon manda mucha bin siña, pero mucha serio sí. Asina ke la manda mucha bin yuda mi, pero mi mes tabata pone mi penche kont na na e hungadó pa mi sa ke paso pa mi puntr'é ke tene bon. Muchanan ta hopi wega wendia yu, hopi wega mes. Pa tur esnan ku ta siguiendo awe Deporte 1094.7, Si akaso bo tin un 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 tim òf bo ta apresiá semper di bai sinta mira bo yu hasi e deporte ku ta beisbòl, boso por akudí serka Susi libramente pa siña tur lokual ku ta beisbòl pasobra kisas bo e yu a pa dal un roletaso, e yu a yega primera anto tin ora te bai segunda. Bo por sa dikon kisas e umpire ta mand'el e bek primera? Bo por sa haña e regla. Pasa seka susi, bo ta haña sa tur e kosnan ei i bo ta siña tambe i bo por sigui yuda kaminda ku tin nesesidat pa yuda. A mi bisa nan tuma e blachi i mi a sinta asta ban di nan. Net asina, nan kore bai. Pero nos ta keda pidi Semper ora ku nos pasa deporte dianan aki pa hopi hende sòri di foralmente di tuma lèsnan ku mester tuma foralmente di futbòl i tambe di beisbòl. Pa ora ku bo papia bo sa eksaktamente ki bo ta papia bo no ta bai deliberá òf hasi komentario hasi un tiki fastioso riba kosnan ku bo no sa ku por a kambia a bira otro. I abo ta ainda wak keda tras. Ta mihor bo sigui e reglanan ku a bini nobo pa bo por bisa algu. Ata mi yu homber chikito a siña skor kinan. Ata e ta skor wega na beisbòl na Hulanda ya. Hopi bon. Asina nos ta mira ku Smak bo mester tin. nos muchanan ta sigui krese. I aktualmente tambe no tin beisbòl, sòftbòl kada bes. Sòftbòl a wòrdu pará pa un temporada largu dor di covid. Awor aki bèk a kuminsá poko poko, pero ku bo mira tambe ta hopi wega tin di kuarenta plus ku sinkuenta plus. No ta hopi. No ta hopi? Bo ta haña bo ke timnan normalmente awor aki susi kuantu tim nos tin? Laga bisa nos tin Energizer, esei. Braves, Crusher, La Amistad, Blue Jays, Marlins. Nan ta hopi pero ta hopi nan a kumsa. Laga nos bisa bo a menshoná shete ei, laga nos bisa nos tin. Red Sox. Ocho. Nos tin e timnan e ora di e edat di 30 pa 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 35 pa 40 aña. Ke men te ainda e softball ta bibu. Pasobra si bo edat ta hoben, manera 30 aña pa bai kue 37, 36, 38, te ainda bo por bo tin extra energia ku bo por kore. Pasobra ora ku nos yega e edat di 40 pa bai 50 ya nos mester kuminsá hunga liga 40 kaba pa liga 50. Tin un tres kuater tim di liga 40. Di 50 ta tres. Nan ta kuater lo bira tres so. I bo ta haña nan ta train tambe normalmente pasobra mirado ku ta tin covid tin tim ku a keda train ku e regla di covid nan si ta bai nan train nan pa bon bisa ta un play off di nos ku nos a kaba kuinsa anto e e dia bo a mira e ekipo a bin pa hunga nan ta hasi uso di training si prome ku bai veld. Nan ta train si. Amen. Kon ku bo mir'é, e softball ta keda gusta den pueblo. Si mi kòrda bo nada no ta tin. Tin wou kila bin ta ranka na ranka kibra. Pero semper softball tabata haltu anke ta Bush League, pero semper tur tur siman bo ta haña bo ku bo weganan di softball. Usando djabièrnè Bèrda, òf foi di djaweps. Covid el a para un aña. 14 luna. Susi, kiko ki ki mensahe abo tin pa nos hobennan ku ta hasiendo e deporte di softball? Ki mensahe? Pa nan yega mesa bin siña. Esei mi wak pasobra si ami bisa mi ta bai ma, nan bisa mi a boicotea softball. Ta con ta asina. Ta grandi mi bira. Oyentenan, nos a haci un pregunta. Nos ta wardando boso yama pa duna e contesta. Cua ta e ekipo di beisbol di Grandes Liga cu nunca a yega di hunga un final di Serie Mundial di Beisbol? Nos tin seis minuut mas cu por yama, asina nos por pasa pa nos sponsornan. Oyente por yama libremente y gana e e galiña di Carniceria Latino. Bravo, enta dja razon. Enta dja razon e tata? Sí, nos ta ponele awor aki otro dia tambe cu nos haya opdracht pa haciele. Oh. Asina ta yama kisas e ta un tiki moeilijk, dificil, e ta dificil. Nos tin otro persona tambe, Nan te come e galiña. persona sa e contesta. Nan ke gana galiña we. Ate? Oyente bo ta den aire? Hello, bon tardi. Oyente, bo ta den aire? Si, Seattle Mariners. Korekto. Nomber por fabor? Aron. Aron Martes. Aron te come galiña. Aron te come galiña di Carniceria Latino. E tabata dificil pa bo, Aron? No, mi ta sa, pero mas duna otro hende chance yama. Dor cu nan ta yama, mi tin lami yama numa. Esei ta e. Hopi hungador mas di caliber a yega di hunga den e ekipo di Seattle. Aron por sa sikiera un nomber of dos di tres? No, awor aki fin mi cabes no, camino mi ta aki no. Ichiro Suzuki, Robertson Cano. Si, Cano. Ok. Ke Wendy, bo sa ei. Danki pa yama, pasa libremente djasabra na Carniceria Latino y tuma bo galiña. Ok, Susi bo mesa nos ta sostené bo di paden y pafó. Kon por laga? Mi sa. Feliz atardi. Mi sa. Danki. Bo. Mi muchanan. Esei ta Susi su muchanan, ke mena no ta krese, nan ta keda mucha. Oh, pues. Muchanan fu chikí. Di parti Erika Mercera y señor. Don Feliciano Piloto e portugues. E Y portugues. señora Susi Quant, nos ta yama bo. Danki di por a scucha nos awe, nos ta sigui conta cu bo sintonia mayan cu Dios ke y pasa un feliz merdia. Ayo! Nan ku bo ta kumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña ku nan ribsnan juicy juicy, liber di fèt, liber di hormona. Pasa buska tur bo kosnan na Carniceria Latino. Rèki nan ta bon surtí bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka Long Chun Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stash den montaña tur ta kumpra seka Long paso Long ta bende bon barata. Long ta bende bo mesa, camara, ta bende porta y bentana aluminium, e ta bende tegels tambe. E no lubida cu Long ta bende tur midi di tayer. Pasa seka Long y lo keda contento. Long ta warda bo na camin di bay Lagun. Long Chun Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubida cu e Ford Raptor tambe tin e caya domina y no papia mes di e Ford Ranger. Rond Bonaire bo pasa, bo ta mira e nechi pick-up aki Ranger. Y Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki. Di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su Zeta di Oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright y tambe Climax. Y no lubida tambe ku JC Herrera ta ofrece bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na caminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo te fèrf bo kas, bo te fèrf bo kantor, bo te fèrf bo negoshi, bo te fèrf bo apartamentnan, mira aki, Valspar. Mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kwashi, nan tin ròlkwas, nan tin blòkkwas, nan tin kwashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe Tur tipo, por bisa por ehempel di baits, nan tin marine paint y tambe Wema ta ofrece bo tambe generator marca Firman, nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situa den edificio di Wema Boneiru. Solo pa Oswald di Wema. Special Security Services, seguridad di bo cas, seguridad di bo edificio, un por aki deman di ken cu ta. Mi ta recomenda bo Special Security Services mas cu claro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantor di number rond Boneiru i ku mesun amabilidat, ke mesun smak, ke mesun amor a trata bo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe! Na nomber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fabrica di bloki Valentina, bloki pa bloki tur bloki ta bloki. Bloki cuatro, bloki seis, bloki ocho, nos ta papia di fabrica di bloki Valentina. Cabecia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fabrica di bloki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, Pero cuidao pa bon brua perde placa, paso esun cu ta bende bloki ta esun ke bay Balentina, e bay di bloki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, ta nan cu bo ta cumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchi scol na mela casa cu webonan di winta dushi! Pero mas cu claro si, esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Busca nan den tur bon tienda, den tur bon supermercado. Aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubidá ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment, na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta i bentana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, klaro. Na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester ta oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega. yega Boneiru, bo no por keda sin dal òf purba bo suerte den e ofisina di number Nos Strea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rònt Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situá na Playa, tur esaki Nos Strea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na Nos Strea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa, paña mesa, tent, chafing dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion? Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ami a mira Abraham, fiesta tin? Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tobako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil, bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza, di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Marca. Ritmo bo ke? Ata rit. Bon ta sinti nada. Amigunan di infancia, amigu di mil campaña, ora e sub na trompeca, e otra. Hala pia fo'i dje den de yerba di su amigu, usando e pretexto ku te mes a busk'é, awor e tin ku para want'é. Amigu di infansia, amigu di mil kampaña, ora e suma trompeká, e otra hala pia fo'i dje. Tata, mi ke pidi bo, protehá mi di amigunan ku bo por derotá, ta enemigu mi mes lo vigilá. Ay amigo bo, bo ta traicionero, ay bo ta mal amigo, mm, bai proe proe, ta rico den bo cara, laga tu bira bo lomba, ora bo bira bo lomba, nan ta subi bo lomba, nan ta manipula, nan ta polarisa, nan ta hunga comedia, nan tin hopi vuelta. Ay esey no ta amigo, bo ta un mal amigo. Ta rico bo den bo cara, laga bo bira bo lomba. Ora bo bira bo lomba, nan ta subi bo lomba. Ay de un man embriawa, de otro man gasolin. Si de un man embriawa, de otro man gasolin. Bisa, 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 traiciona un amigo. Nan ta na rel. Hasi malu pa malu. di grip ta bini atrobe. Percurá pa promé cu e tempu ei bo a pasa bo angua contra grip gratis cerca bo dokter di cas. Pa cierto grupo di riesgo, grip por ta peligroso. P'esei ta recomendá e angua contra grip pa hendenan riba 60 aña y hendenan cu un salú vulnerabel manera personanan cu diabetes y keho na pulmon y curason. Pasa e angua contra grip gratis den october of november, promé cu e temporada di grip cuminsá. Yama bo dòkter di kas pa un sita. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stock. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stòk. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. Ta swipe, no tin no di cash. Bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e containernan di sushi na nos beachnan, pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Container bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, container hel pa glas i container blou pa karton. E container shinishi di heru ta pa carbon. Separando e sushinan na beach, nos ta haci e parti di reciclahe mas facil pa Selibon por procesa esakinan y alabes aporta na e reto pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars dos di november. Awe ta dia di todos los defuntos. Caminda ayer nos ta todos los santos, awe ta dia di todos los defuntos, tradicion di Romano Catolico cu nos ta recorda tur nos defuntonan. Unico cos cu mi ke bisa den un palabra, descanso na tur defunto. Otro cos cu mi por bisa. Sí, nos invitado awe ta Renny Winklaar. Nos ta kord'é ku nos a hasi un programa sumamente interesante kuné ku ta yama Tradam pa warda awa. Bo ta kòrda esei, Renny? Bo, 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 bo ta kere lo mi ta lubidá. Mi ta lubidá. Pero nos tin Renny awe den, den un otro konteksto, kisas ke ta tin relashon ku esei tambe. Ta e parti di nos situacion laboral, Renia scucha Fermin, un colega sindicalista cu den su tempo a funciona y el a tene diferente discusion cu el a hiba. Rei tambe tin su propio pensamentonan riba nos situacion laboral na Boneiru. Boneiru ta bon pa mi duna un entrevista, m'a bis'é awe tambe den mi columna cu mi ta scribi tur tur di tur siman. Na Boneiru nos conoce masha tiki desempleo. E desempleo cu nos conoci ta un grupo, tin un grupo cu cu respet Masha difícil pa bo hasi algu pa nan. Nos pobresa na Boneiru no ta sintá solamente den hendenan ku ta sin trabou. E ta sintá den hendenan ku tin trabou, ku no por keda kla ku nan sèn ku nan ta haña. Tin pa diferente motibu. Un di nan ta e sueldo mínimo ta bou, otro ta ku nan nan mes ta malgastá sèn, whatever, kon bo ke yam'é. Pero esei ta un dje problemanan grandi ku nos tin. En otro banda, nos tin un organisashon òf organisashon di trahadónan ku ta e fundeshi di kalke komunidat, ku trahadónan mester ta uní den un sindikato, no importá kua, pa nan por tin un bos den e desaroyo di di nos desaroyo ku nos tin. Pasobra al fin i al kabo kapital ta ei, Labor, nan dos ta brasa otro i nan ta produsí ekonomia. Ta nan ta ekonomia. Ku ne ku Reni nos ta e papia riba e e tema aki den e nivel ku nos tur por komprondé, duna e chèns pa e ekspresá di su kurason kon e ta mir'é, nos lo habri telefòn tambe pa interkambiá ku otro. Reni, bon tardi, bon bini. Bon tardi, Nochi. Danki. Por fin. Sí. Bisa por fin. M'a skucha Fermin papia poko dia ei, pero nos a tin un planifikashon, un programa asina aki pa hopi rato kaba. M'a keda warda, warda e momento yega. Ki ora ku nochi ta tin mester mi por ta ta tin momentonan vooral pa e asunto di covid ku mester a break kibra e programa want'é pa un otro dia pero e dia yega ku nos ta papia over di e parti di laboral. Mi ke splika bo porfin tambe. Pa bo pa dor ku mi tin mas edat ku bo no ta existi porfin ta existi e momento ku bo mester ta ei. O e momento oportuno. Korekto. So tin bia tin bia bo bisa djaluna mi a papia ku bo bisa bo bin djarason. Bo ta bin tambe, pero kisas e efecto, Efecto no ta, no ta. Pero awor aki tin un, un desaroyo ku bo, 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 bo presencia, bo pensamento ta hasi mucho mas efecto kisas ku si bo a bini tres, tres dia entre otro. Correcto, no. Bo ta kapta esei, si no? Si, si, si. Mi ta, mi ta kere ku tin hopi hende ta skuchando e programa aki awe, tur ta trahadónan ta. Anto mi ta spera ku e programa lo bai bira asina fruktífero, lo mi bai purba na hasi el di un un parti un tiki mas alegre tambe pa kisas bendenan komprondé. I awe ta p'esei mi ta pasa man, mi ta kue un tas. Epa! Un tas ku mi a bin kuné. E mochila. E mochila aki. Hopi hende sa. Mi tin binticuatro aña ta traha na aeropuerto. Mi tin mas aña m'a traha na isla, na Kòrsou, m'a traha na tur e parti. Bo a traha hopi tempu komo trahadó. Sí, komo trahadó. Mi ta un persona ku ta bai traha i no bai trabou. Anto den e mochila aki, aki den nan tin dokumentunan di lei laboral, CAOnan ku nos tin na aeropuerto, dokumentunan di hurídiko di bo kosanan di trabou, bo derecho i bo debernan di trabou, mi funksienan ku mi tin ku tene kuenta kuné. Tur bo ta haña. Bo debernan. Sí, tur mi debernan. Tur bo tin idea. Tur mi tin ideanan. Lei laboral, CAO, dokumentunan ku a wòrdu saká for na momento ku mi tabata den gobièrnu. Mi ta traha den gobièrnu anto ku nos a stap over bai den kompania bia. E word dikon? Pasobra t'esaki ta bo Beibel. Bo Beibel ku ta dirigí bo den bo trabou di tur dia. Basá riba dje ami ta traha. Anto esei mi ta bisa ku hopi bia ora mi ta tende trahadónan papia anto nan ta bisa suèldo ta abou, esei no ta yega. Anto mi ta pone hopi kos den balansa. Na momento ku bo bai buska trabou, einan e wega ta kuminsá. Hopi biaha nos ke un trabou, anto mi tin gana di tin un trabou, anto mi ta yega, mi ta sinta ser ke doño di trabou. Sí, mi a bin buska trabou pa mi traha. E doño sa, sí, mi mester hende ku tur, e ta tuma bo datosnan, bo ta bai, e bisa bo e ta yama bo bèk. Na momento ku e yama bo bèk, bisa bo ku baña trabou serka dje, e ta bin pone kondishonnan di trabou i bo funksienan ku bo tin ku traha kuné. Anto einana mi ta mira komo e promé knelpunt ku ta kuminsá. Sí, sí, mi tin problema pa mi hasi trabou. No, e pago ta bon. Pero nunka e trahadó no ta bai den un un laga nos bisa un negosiashon ku e e doño di trabou pasobra e tin gana di tin e trabou. Anto. E tuma kiko ta? E ta tuma kiko ta e momento ei. Bruta asina? Si, laga nos pone asina, nan ta tuma kiko ta. Anto ora bo tuma kiko ta ei, Despues di dos luna di Nan ta trata bo kon ku ta? Kon ku ta, si. Anto e proef, e aunke mi a bai a dos luna di proeftijd pa bo, despues di dos luna di proeftijd bo no ta tende nada mas, bo ta sigui traha. Bo ta sigui traha, e rutina di bida, di trabou ta kuminsá. Anto despues bo ta bisa sèn un ta yega, nada un ta yega. Mucho tiki vakantie. Mucho tiki. Nan ta pone traha overtime. Juisto. Anyway, tur kos ta ku nos sa ku den. Anto, esaki ke men e trahadó Ku pa mi tur trahadó tin un grado di profeshonalismo. Nos a lanta den un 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 struktura kaminda lo nos pone 90% di nos hendenan, sigur esunnan ku ta traha ku tin un trabou, a bai un skol, nan por lesa, nan por skibi. Nan por comprende diferente idioma. Kisas no 100%, pero nan por comprende. Y e parti mas vervelu cerca nos ta como trahadó, hopi trahadó no ta gusta lesa. Nan haña un contract den nan man, e contract a bini, nan a cuele pa bay, por tanto nan no ni tuma tempo pa studia kico tin den e contract, nan a buta nan firma pasobra nan ke un trabou. Correcto. Anto, esei ta pone ku e doño di trabou, dor ku el a firma bo kontrakt di trabou, ba dun'el e ventaha riba bo. Pasobra bo por a bai den, laga nos usa e palabra interkambio di mustra kiko si, kiko no, anto vooral kon lo bo krese den e kompania. Esei serka hopi trahadó e no ta e no ta e no ta bin dilanti manera mi a bisa pasobra trahadónan ke e hende ke un trabou p'e traha. Anto einan nos ta kuminsá. Anto asina bo ta sigui bai ku ora ku nan haña e kontrakt, kiko ta pasa ku e kontrakt? Nan a kuel e nan ward'é na kas. Nan a bot'é ward'é. Unu, banda e kontrakt ku nan a haña nan a bisa arbeidsovereenkomst ku bo a firma ku bo doño di trabou, bo no a pone e kon e. Kondishonnan sekundario. Bo no a pone, ni tampoko bo no a bai buska e lei laboral ku ta mará tambe banda e kontrakt ku ta kuadra. Anto einan nan nos ta pega. Si bo puntra, nos bisa bo puntra hopi trahadó, kiko lei laboral ta para p'e? Nan no sa. Nan no, nan bisa, nan sa ke tin pará den lei, nunka nan no a les'é. Anto ta un kos komo trahadó ku bo mester tin e pasobra te ta bo beibel di ku ta mará na sierto derecho. Si bo puntra mi ku nos lei laboral Ta un bon ley laboral? Mi ta bisa si, pa nos regio si. E ta un tremendo ley laboral. Anto, anto mi ta usa e ehempel cerca otro trahadónan estranhero cu ta bin traha na nos lugar. E trahadónan estranhero cu ta bin traha, hopi di nan ta traha dies ora pa dia. Ora bo mira nan a establece nan mes akinana, kisas nos por bisa mi no ke discrimina ni Ba nan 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 nivel di estudio, pero nan ta traha ku mente. Nan a traha dies ora pa dia. Nan a establesé na Boneiru. Despues ki bo ta mira, nan a traha nan propio kas. Ke mesun kondishonnan di lei laboral ku tin. Bo komprende no? Sí, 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 mi ta 100% ku. Mi ta volvo masha bon. E manera ku nan ta progresá pasobra na nan lugá e kondishonnan di trabou nei ku nos tin ki nan, nan no tin nan. Anto nan ta hasi bon uso dje oportunidat ei. Anto laga nos djis analisá. E mesun trahadó estranhero ei ku a bini, e ta manda sèn djaki nan kria su famia pafó. E mesun sèn, e tiki sèn ku mínimo loon ei ke ta gana, E ta traha su mes kas akinan. Ke mesun sen e minimum loon ei, e tin momentunan ke ta usa p'e bai distraí tambe. Anto ki ta hasi e diferensia di e ka bini kinan ku nos ku ta traha kinan? Anto e ta nifiká ri manera nochi a bisa hoy, nos tin un pobresa mental kon atendé ku loke ku nos ta gana. E por ta tiki, bo bisa si nan ta paga tiki, si klaro tur hende ke gana hopi sèn, pero si bo por manehá e tiki ku bo tin ei, ora bo haña hopi bo por hasi mihó uso di dje. Ok, 100%. Enton bisa ku bo tin mas kos di bisa, pero ta bon pa nos, No, esei ta un introdukshon. No, pa nos interkambiá ku otro masha bon mes. M'a bisa den un, segun mi, mi columna cu mi ta scribi tur, tur, tur siman. ku bèrdat ta, pero mi a us'é den un otro konteksto, ku sindikalismo a kai un tiki pasobra hende a bira mas sabí, anto tin hende ta kere ku nan mes por regla nan asuntunan di kontrakt. Nan ta beta. Abo us'é un tiki otro, bo a bisa e ta bai traha pasobra e mester trabou. Anto e importancia cu amo a duna sindicalismo ta ta net den e doloi. Berdad tur hende mester trabao. Berdad ta cu tur hende ta, mi papia nos ta usa e palabra, kico ta bo ofrece mi traha mi ke come, mi ke cria mi mes, mi ke cria mi famia. Anto einan m'a bisa, einan sindicalismo tin un forsa. No como sindicalismo mes, pero e trahador tin un caminda cu ta bisa, tene, Renny ofrece mi un trabao. Mi ke traha, mi mester trabou, pero mi entrada, entre otro, mi mi entrada, mi ke pa bo wak e pa mi. Mi ke wak, mi ke pa bo wak mi kontrakt ku e ta kumpli ku e leinan laboral. Mi ke wak ku si e ta kumpli ku, ku ta bisa, kondishonnan di un bon doño di trabou, seguridat, higiena. Bo ta manda mi traha ku e shushi, duna ehèmpel. Nochi bini di skol. Lai pa hende komprendé mi. Mi mester trabou, mi perde trabou. Mi tin mester, mi tin bergwensa pa bai kohe shushi. No. Pasobra mi mester kome. Si, bo mester kome. Un di trabou den skol mas pa mi. Pasobra ta yen, etsetera. Mi mester kome. E uniko ku tin, si Lebon ta bisa mi, mi mester un hende pa kohe shushi. Mi di, bon, mi ta kohe shushi. Awor. Manera bo ta pa mi usa bo ehempel, si un hende bisa mi si bo por ku e sushi no ta no ta bergwensa, pero tene kon ta ku e kondishon di seguridat, bo sa bo ta kue ku bo bo nan bo tin un handskoen, ok. No ma e paña. E paña ku bo ta bisti. Nan ta laga nos pone, mi ta konta ki ekstremo, nan no ta duna bo un paña adekuá pa bo bai ku e shushi. Korekto. Tur dia bo ta bisti un paña ku ta bo paña ku bo a kumpra. Korekto. Bo ta bai ku e shushi. No ku ta asina awor aki. No, no, mi sa. Bo ta bai. Ta pa nos duna ehèmpel. Si, ta pa mustra kon e trahadó ta e trabou e ta ke. Anto ora el a bai, el a bai awe ku un paña, mañan ku un paña, el a ripará ku den un siman tur su pañanan ta shushi, nan ta ole stinki ku tur eseinan. Anto e ta bisa, mi ni pañanan no ta duna mi pa mi traha. Korekto. Anto e kos ei mester tabata ta na kuminsamentu ku ora bo a sinti ku e doño di trabou. Anto bo ta bisa, ok, si, mi ta bai piki shushi pa bo. Ki tipo di paña mi mester bisti? Bo tin un paña adekuá pa mi? Bo tin e hanskun? Bo tin e toolsnan ku mi mester pa ku eso? No, mi ke hasi e trabou pa bo, pero mi mester e toolsnan si, pasobra bo por kere ku mi ta bin ku mi paña di kas tur dia, un paña, un paña, un paña. Anto. Promé mi bai den diskushon grandi ei, so nos lo bin kuné, ma mishi solamente ku loke bo a trese den bo introdukshon. Ku mi ta konsiente, mi ta kere bo tambe ta konsiente ku nos ke pa trahadó ta konsiente ora ta buska trabou. Sí, nos ta komprendé ku e mester trabou, pero sí tambe nos ta bisa tene no tuma e trabou dis pa tum'é. Bo tin derechonan ku. Deber tambe. Pero nos sa tambe Ku e no ta den praktika e no ta. P'esei mi ta laga e diskushon ratu ora nos ta sigui diskushí. Entonces ya einan ta e promé punto ku si bo ta organisá den un grupo e por e por yama sindikato, e por ta amigu tambe ku e topa bo. Bisa bo Renny bai un trabou. Ose Renny mi ta buskando buskando por fin bai un trabou. Abo ku bo konosementu mi si tende mi sa ku bo ta bai un trabou si bo ke traha pero kòrda ora bo ta bai sinta na mesa kòrda tal tal tal. Pa nos komprendé, kiko segun bo mas nos trahadó aki na Boneiru ta ta bo ta sinti ku mester mas forsa den dje? Laat mi pone pa nos por komprendé, Nochi, hopi bia mi ta bisa, mi ta kue dos ehèmpel. Ok, semper ta bon, hopi bon. Dos ehèmpel klásiko. Tin hende ku ta bai trabou, bai trabou. Sí. Anto tin hende ku ta bai traha. Ok. Kua ta mas fru, fruti, Bai traha. Esun ku ta bai traha tin bo ta mira benefisio. Produkshon. Produkshon di dje despues. Esun ku no ta bai traha, bo no ta mir'é. Anto einan e debilidat ta hasi ku e trahadó. Nos a papia over di, nos a bai hopi dip ta e parti di deber. Sí. Ku e trahadó e no ta konsiente di e debernan ku e tin na su trabou. Pasobra atrobe e ta ke un trabou. El a mira, ey, mi mester haña sèn pasobra mi tin kosnan di kumpli kuné durante di di. Kome esun básiko, mi tin ku kome. Mi tin ku kome, anto bo tin mi mester un trabou. Anto mi ta tuma kiko ta. Ki bo duna mi? Uno, komo hende, mi mester sa ku e trabou ku mi ta bai hasi ta un trabou ku ku ta duna mi e satisfashon, no di sèn so, pero e satisfashon ku mi tin, e deseo, e gana di lanta. bai hasi trabou tur dia. Anto esei ta nifiká ku ora bo lanta, bo ta lanta semper bo ta yega bo trabou trempan. Pasobra bo tin gana di hasi trabou. I bo no mester bai nèt e ora ku kos a bai. Nèt e ora ku ta kos, anto despues bo ta bloke ta wak e oloshi, anto bo take chèns sali promé ku bo ora di kabi traha yega. Di otro un banda bo ta mira esei ke trahadó ku ta bai traha. Bo ta mira e net diferente. Korekto. E ta trempan tur ora, e ta envolví den tur e kosnan di di trabou. Kisas no ta un trabou ku lo el a deseá di na mucha di hasi, pero situashon di bida pone ku e ta hasi e trabou. Mi ta duna un ehèmpel riba ami. Ami ta elektrisian mi ta. T'esei mi a studia na skol, pero awe mi ta traha den aviashon. Mi ta hasi e trabou di elektrisian e mesun kontentu, e mesun entusiasmo ku mi ta hasi esun di aviashon. Si mi bisa bo ku mi no ta dominá hulandes bon, mi no ta dominá ingles bon, pero importante ku mi ta hasi e trabou ei na e ke men ke entusiasmo, e gana, ke men ku ku dia ku mi tin ku lanta bai traha, mi ta lanta ke mesun entusiasmo, e mesun gana, e mesun deseo, tur kos pa mi yega mi trabou pa mi purba hasi lo máksimo pa e e e kompania. Ok, punto dos yori, edukashon i formashon di trahadó importante. Ta hopi importante. Ku por ta tambe un trabou sindikal. Sí, Of e e ta. na nos ta yega tin manera awor nos ta bisa trabou di sindikal tin Pa ku yuda. papia an. Ken ta sindikal? Trahadó. Te trahadó atrobe. Ok. Bo ta yega ser ke trahadó. Te trahadónan ta forma E un sindikato. kolekti Kolektividat. di trahadó, un sol solaridat Sí. di trahadó. Anto for di dje bo ta saka un organisashon ku bo ta pone un par di hende, ta bisa den kaso aki bo a forma un direktiva, bo a Sí. traha sierto komishonnan ku ta 100%. atendé ku tur e e e e Laat nos bisa e kondishonnan di trabou, e derechonan di I e deber. trahadó i e debernan di e e trahadónan. Ke mei nan bo ta bole duna un tiki importansia ku sindikalismo tin un lugá den e proseso ku abo ta. Sí. Pasobra bo no por eksigí di tur hende Mi ta. bo ta bisa kumpli ku deber, bo ta bis'é. Pero si bo tin un organisashon ku ta tene regular informashon, anochinan informashon, tene mi amigu, kisas, nera bo a bisa, kisas e trabou ku bo a gusta bo a haña. Pero te ta duda bo cuminda y trabou, sòru bo ta trempan, sòru cumpli cu reglanan, etcetera, etcetera. Sí, Ok. correcto. Ah, mi ta tuma un Sigui ehempel mas. riba e parti di, di, mi recuerda den futbol. Un futbol no competitivo, pero un, un futbol Di placer. di placer. Nos ta bai hunga bala hunto nochi, ora cu nos, ke mi a bisa, nos ta bai traha hunto, anto despues cu nos caba di traha, nos ta bai hunto un caminda, Dal un cerbes. dal un cerbes, socialisa. E mester ta algu mas o ménos den un direkshon asina ku trahadónan tambe. Ke men ora komo kolega òf nos a bai traha huntu, ora ku nos kaba nos mester tin un momentu ku nos por bai sosialisá. Anto sindikato ta un ròl masha importante nan, pasobra e sindikato tin un gebou hopi bia. E tin su su edifisio, e tin su gebou, e tin eidenan bo ta haña tur e toolsnan, tur kos ku tin. Anto komo trahadó Kisas un dia bo a yega inana pa sosialisá. Mi ta stap. Ke mehor e edifisio e segun mester funshoná. E mester funshoná. Ku atardi bo por yega. Mi por Bo ta yega kansá inana topa mi. Meneer, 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 por ehèmpel, ami ku el bòt ei. Djabièrnè, unda tur hende ta bai despues di trabou? Nan ta buska un chines, whatever, dal un serbes ku otro. Awor, Bo por hasié na bo Bo por na bo hasié kas na bo kasa na si bo di ka. club, bo ta si, na bo club i nan ba ba interkambiá, ba papia di su kosnan, Dolónan, kosnan dolónan, bonan. ku por ta bo bo dirigentenan di sindikato ta sintá den nan nan e e den kantor i nan nan por ta e ratu i nan tin traha un tiki tempu pa bo pa skuchá bo. Ke ta pasa? Den parti den mayoria sindikalismo. Mama mak mei kuné den esun ku mi ta forma parti di dje for di day one ku mi a drenta den sindikato, den kaso ku mi ta menshoná nòmber APFO, ora ku defunto Eric Chichi tabata ta tei te a a a a animá mi pa mi a drenta den bira miembro di sindikato, anto huntu ku Ewald Abdul, anto. Kiko bo ta ripará di e ta? Ora mi topa Chichi, Eric Chichi na un di e defuntu Eric na un di e establisimentonan di kos, e ora mi ta bai konta mi problema di trabou. Un persona ku ta dibertí na e momento ei ka dal dos drinks, ei den na den e bar ei, mi ta konta mi problema di trabou. Sí, sí, mi ta handle pa bo, mi ta. Kua e por? Kiko e por handle E por handle nada. E por handle ni su Ora mes e momento. Ora e sali di kore, ta kore mas la topa bo. Pa soporta del prome ku me drenta un otro. Ma komta, Ka mi rele of a djis pasa mira ah ta ta nochi sinta ahi den. Korekto, si. Mi para mi auto bai seki nochi bai konta ki problema mi ta tin na trabou. Korekto. Ta típiko. típiko asina. Anto nan bo ta bisa ora e kasa sindikal su funshon ta pa en bes di bar atardi djabièrnè atardi Yes, e duna por dos bira ora. den un forma Bo komprende. asina. Anto esei a pasa pa hopi aña den den e sektor laboral ku sindikalismo ku tur ku nos ta kere ku ta riba kaya nos por solushoná un problema òf nos por konta di nos problema. Anto no mester ta asina, mi mester ta un kaminda ku mi por yega. Anto pa bo hasi el e bon, pa bo por komprondé parti, mi ta pone mas riba e tas aki, bo mester tin tur bo dokumentonan huntu ku bo. Kiko otro komo trahadó nos ta hasi ora ku nos haña un dokumento ku nan a buta na komo lesa ku e e mira ku nan ke pone mi traha hopi kiko ku nan bisa yega kas bisa e papel i benta fu bo sa unda mas ke a pasa kuné. Anto ta e bo mester pa ora bo bai seka bo lider sindikal pa bo mustr'ele kiko ta e kosnan pa e por kana e proseso pa bo. Pero bo no tin e pampel. Bo e mes tin ku bisa bo bai busk'é, bai bon sa unda bo bai busk'é mas. No komprendé bo. Anto, anto bo ta haña hopi di nos problemanan komo trahadó ta individual. E men, e lider sindikal e tin ku atendé ku problema di kada un trahadó individual. Anto kaminda si bo pak an tur den un pakete, anto bo ta handle ku e pakete ku mester sali na benefisio di tur trahadó, tantu esun ku no ta miembro komo esun ku no ta miembro. Pasobra ta einan bo ta mustra esun ku no ta miembro ku Ki benefisio le tin. tin ora ku bo ta forma parti di un organisashon kaminda tur trahadó òf mayoria trahadó ta huntu. Oké, bo a mustra, Renny, ku mi ta apresiá hopi riba e deber, responsabilidat, derecho di e trahadó individual. Nan ta ora, etcetera, etcetera, wak bon ora bo ta firma kontrakt, etcetera. Kon bo ta evaluá sindikalismo na Boneiru? Natural, mi no bisa bo bisa malo òf bon. E mester un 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 lift nobo, e mester un kara nobo. Aktualmente, despues di dies dies dies, mi tin ku bisa e parti di sindikalismo lokal. Di Boneiru, si. Di Boneiru, lokal, di hendenan lokal. Ta pará na un punto sinku. Swak. Swak. Si mi kue di esun ka bin for di eksterior, for nuebe kilometer leu ka bini Guinana, e ta e ta profelá òf e ta e ta mas aktivo pa su miembronan wat betreft kondishonnan di trabou ku tur eseinan ku ta pone ku e grupo ei ta hasi dam bai den silensio kompará ku e otro grupo. E otro gruponan ku ta forma parti di e sindikatonan lokal. Bo bisa práktikamente e sindikato su kabes ta drumí, ta nifiká ku e kurpa tambe ta drumí. Anto e trahadónan tur tambe ta drumí. Pero ki bo ke mende su kabini nuebe kilometer leu? Wèl, pasobra tin tin Kua ta e sindikato? E Akom? Akom kabini ku ta atendé ku segun mi na polis tin un. Polis ta polis ta afiliá na Akom, si. Si. Anto ke men polis tabata ta miembro di un sindikato djakinan tambe den kaso di APFO tambe. Si. I segun mi ta tin esun di polis mes tambe. Si, i awor bo tin esun di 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 straf, di Si, straf, douane. si. Tur tur e partinan bo ta tin nan. But e temporada ei kiko bo ta ta mira den e sindikato E movimento sindikal? Movimento ku kada rato bo ta tende bos dje lidernan. Tantu na den Antillas. Na Boneiru bo ta bo ta ta mira e movishon. Ora ku dies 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 a bini, nan a sali brabu. Ta pero ta mane ku otro e ultimo rosea pa hala tambe. Sí. Mane ora un hende ta den hansha di morto, despues di ripiente ta ra ra despues el a bai drumi plat plat. Ke men esei a pasa ku sindikato despues di dies dies. Bo ta referi ora sindikalismo Di, di, di empleado público of Empleado general? público, General. General, general mi ta referí na dje. I, i mi ta bisa, mi tin ku bisa serka esun ku mi ta forma parti di dje tambe. Sí, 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 lógico. E ta tur a bai den un soño profundo, anto ta drumi wara, ey, ki ora nos ta wake up? Anto, en realidat nos no ta wake up. Mi ta kulpa esun sintá No, no, riba no, e stoel. no, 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 no. Pero mi ta mira e trahadó mes ku ta miembro A mane a kuminsá. A desha. Sí, ke men nochi hasi e koi pa mi. Mi ta drumi warda wak ki bo ta hasi pa mi. Pero ta eigenlijk ta abo ku ta trahadó mester dal e promé stap. Ok. Awor mi tin puntra un pregunta hopi profundo. E ta un tiki politik pero tòg e ta sindikal tambe. Gusta òf no gusta, dies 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 nos ta spata dies e otro. Korekto, si. Partido UPB, Partido Democraat, Partido Nochi, Partido Renny no tin ningun influencia mas den asunto di Antillas. Pasobra nos nos a kibr'é. Nos a disidí bai un laso direkto ku Hulanda. Te ainda den sindikalismo mi no ta mira e, mi bisa e kiebro, mi ta mira e bisa tene Boneiru ba skohe pa no ta den Antias mas, mi mi ke mi ke profilá, mi ke formulá mi mes mundu sindikal, mi ke profilá mi mes manera di atendé ku trahadó. Den tur sindikato no, ta acorda bon, AFW a sali fe CFW, Fedebon a sali fe Horeca, tur, unico cu no a independisa su mes ainda ta ambtenaren, siendo cu enter nos ambtenarij ta otro, ta dicon? Corecto, no haci, no a despey dies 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 so, prome cu dies dies dies, na momento cu ami a drenta den sindicato mi a bay, mi ta mi ta den directiva di APFO mes tambe. Bai elekshon, anto fe dje promé periodo ku mi ta da den el den m'a mira e sistema no ta pas pa Boneiru. Anto m'a hasi remarkenan riba dje, m'a traha un proyekto tambe riba dje ku no a haña atenshon. Bo tin e proyekto ainda? Mi ke no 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 se kabó aki. No, por ta den lachi na No no mi ta bisa no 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 mi ta kore. Anto kiko e proyekto tabata ta? Mi ta kòrda e momento ei bo tabata tin visepresidente tabata Luti Balentin. Anto e kos ku impreshoná mi masha hopi mes di Luti Balentin tabata ku e ta un persona ku e ta versá den statutonan di e organisashon. E punto e ta wak statuto, e ta wak tur e partinan. Anto m'a pega banda di Luti Balentin. Pa mi gusta e sistema. Di di observa kiko ta kiko ta mi derechonan den e statuto. Si derecho den e statuto di e organisashon no. Ku mi ta partisipa. Si, anto den e statutonan e temporada ei mi a bin kai riba un artíkulo ku ta bisa ku pa kada binti miembro den un kompania bo tin mag di tin un dienstgroep òf bo por bo por ta un dienstgroep. Oké. Boneiru, n'e temporada ei, henter isla Boneiru tabata ta konsiderá den e organisashon ei komo un dienstgroep. Ke men, un isla, e ámtenarnan tur na Boneiru tabata ta un dienstgroep. Anto ke bo ta tin den e ámtenarnan òf den e parti di Boneiru? Bo tin. LVV, bo tin. Bia, no, bia, si, si, ok. En no tur e departamento nan. Bo ta tin, ke men, bo bisa polis, bo ta tin douane, bo, imigrashon, bo ta tin, ke men tur e, e, e dienstennan di gobierno, nan tur huntu tabata forma un dienstgroep pa Boneiru. Anto mi di no, bo no por funshoná nunka asina ei. Ma e temporada ei bo a bisa di Eric, defunto Eric Chichi. Tende, ta p'esei nan ta bisa bo ta one man show. Dikon? Paso e un persona ku ta atendé ku e parti di den direktiva, den e hoofdbestuur, ku ta pa asuntunan di Boneiru, te tabata tin e vrijstelling ku e por a atendé tur e dienstennan na Boneiru. Anto bo no por tin fruta nunka, e ta kansa bo. Pasobra bo por ta na problema dje sa. Mucho mucho trabou bo hende so. Nada. Mas un remarke riba esei den un Congreso? Congreso, ma tresele dilanti, nan den si ato ora bai traha riba dje. Ma bai kuminsá, mi di na Boneiru nos por hasiele di tal forma, por ehèmpel na aeropuerto bo ta tin bo ta tin toren. E trahadornan di toren, bo ta tin e trahadornan di brandweer y bo ta tin e trahadornan di via mes, di aeropuerto mes tambe. Bisa, ok, tur tabata ta diensten di gobierno. Pero mi da meteorologische dienst. Meteorologische dienst tambe. Pa nivel rabia Sí, sí, verdad. Mi tabata hunto cu Aníbal nan mes den directiva. Pa nivel rabia cu. Sí. Ke mi siendo un hoben e temporada, cuando ai 22, 23, 24 aña mi bo ta tin. Anto, mi a bisa nan cu e compleho, e complex aeropuerto, Hasié dienstgroep. Hasié un dienstgroep. Pasobra aeropuerto mes, ke men sin konta toren, imigrashon, tabata tin kasi binti mi òf binti miembro kaba. Ke men aeropuerto riba su so, e e luchthavendienst, e temporada di por tabata ta segun statuto un dienstgroep riba su mes. Anto mester a kambia sierto kosnan den statuto simplemente pa habri e posibilidat pa Bo crea es e parti ey. No, no hacié. E no hacié, ma traha un proyecto, ma busca firma di trahadornan, tur buta nan kico ta ta idea, presenta nan na congreso na Corsou. Nan e bon idea, pero cu Mi manera ta bisa den um, den gobierno e ta bai den lachi, nada no ta bin afor. Ja. Despues mi a wordo, mi no a wordo eligi mas pa ta den e directiva ke men. El a para ketu. El a para ketu, anto mi a haña hopi jammer pasobra tabata ta net un bon momento um, pa um, pa el a bira un pionero of un Sí, sí, un kos nobo. Un kos nobo. Pa proyecto piloto. Piloto, ku bo ta bisa, ok, no, no, es un, es un, es un ku ta bula avion, abo no bula avion. Sí. Sí, um, es, ke men, e ta bira e, e proyecto piloto ei, anto ku bo por sigui Expande. Otro dis, wanneer por ehempel brand, um, ke mehor bo ta bai polis, inmigracion, Sí, ja. douane, esunnan ku ta traha den e mesun sector. Correcto, m'a Ke captao. mesun típico anto bo ta hasi nan un disgroep. Esunnan wanneer Ok, LVV. Nan a scoge pa otro. Nan a scoge pa, laat mi yama, independisa ABVO Boneiru. Nan a Sí. lanta un ABVO Boneiru. Despues tempo nan a hasi ele um, afdeling. Sí, dus ABVO Boneiru. Sí. Pero si bo lesa e statuut bon, e ABVO Boneiru no ta, e ta e dagelijks bestuur di Kòrsou ta dirigié. Te mesun In feite, kos, bo no a- te men- bo no a- nada ta, e nomber a cambia, ta mesun kos ku den structura ku nos ta, nomber ta cambia, pero mayoria kos a keda. Pero mi pregunta abo como un hoben trahador, hombre cu conocimiento sindical ta, 500 trahador den ambtenarij, mi ta, mi ta kue ni tel bo ke eseinan. Pasobra eseinan a bia seka. Despues ku nan a independisá. Ta kon ta difísil pa na Boneiru tin un afo ku ta orga, ta funshoná totalmente independiente di Kòrsou. Manera, manera AVW ta independiente, Simabo ta independiente. Kisas no ke mesun forsa, pero ta Boneiru ku Boneiru su doló. Wak, Te, te kita e problema. Mi ta, mi ta, mi ta mir'é di e forma aki. Manera, mi ta Den bai siku bek. shende, bo sa ku un bon penningmeester? Bo, eh, no, achi, en serio. No, mi ta putra no. Kuantu hende ku ta miembro, kuantu trahadó ku ta miembro di un sindikato ku ta traha den e departamento di finansa den diferente dje kompania Te si mi ta putra ku ta hasiendo tremendo Te si. trabou. Awor, Bo por sa ku un e deseo, sekretario di Boneiru? e gana, nada nada di esei bo no ta mira el esei e no por ta no ta interesá. Um, laat mi bai bek un rato den den parti kuminsamentu. Awor independisá ken tin ku hasi trabou pa mi. Eigenlijk si bo puntra ami, den mi den mi den mi koleganan, semper mi ta bisa nan, um, e tas pretu ku mi tin aki, mi no tin mester di un sindikato pa Ma komo de, ma komo, ta komo de. bringa mi kousanan. Anto m'a prueba esei den diferente den tur mi añanan di servisio ku promé ku mi yega serka mi lidernan sindikal, Bo mes ta hasi. mi mes ta kuminsá hasi e promé stapnan. Anto kaminda ku e kos, e konfrontashon bini, einana outomátikamente Sindikato ka sindikato hasi tap kai aden. Esei m'a eksperensiá durante tur mi añanan di servisio. Anto e e e si mi mir'el e otro un banda, así ke e trahadó e wak si mi tin nochi, mi ta pone nochi einana, mi promé pensamentu ta ta nochi tin ku hasi gosi pa mi. Ok, ma ma komprendé Esei ta e mentalidat ku tin den e e klase trahadó ku nan bisa ok ta abo Bo mester sa hasi unda m'a kos pa mi. mir'é, Renny? Si. Bo sa unda di kurason a la impreshoná mi i asta emoshoná mi, mi no tabata tei. Pero m'a ora ku por ehèmpel na Selibon ku ta tin referèndum, despues di referèndum trahadónan a bai hasi un orashon i kaminda nan a gradisí ku nan a libra for di preshon di nan sindikato. Kon esei por ta posibel? Pasobra nan a pasa den un temporada, sindikato ke iba nan prensa, sindikato ta intimidá nan, bisa nan si bo no bo bai nan bo ta pèrdè kiko. Kon mi ta mi ta komprondé ki bo ke men ku nochi ta bisa ta Reni ta hasié mi ta para un banda. Laga no laga laga Reni hasié anto ora Reni hasié bon mi ta brasa Reni dia Reni hasié mi ta kap su kabel ku su mannan ku tur kos tira afó. Tur hende mi ta bisa wak tur hende Tur trahadó, tur grupo di trahadónan tin derecho di skohe e sindikato òf e persona ku Lógiko, por sí, sí, sí. representá nan. Awor, si, esaki sí mi ta bisa, si mi tabata ta aki banda nan, anto komo trahadó mi tabata ta drumí, sperando ku ta nochi tin ku hasi tur e kosnan pa mi, ora mi kita bai for di. Nochi. Nochi. Bai seka djo. Seka djo, anto mi sigui drumi. Tambe un ko bo ta haña. Bo ta haña bo ku e mesun situashon aki un par di aña. Korekto. Bo a pone mi sali fe djaya bin kinana, ta manera la nos kohe den bíbliko tempu di Israel. Bo a saka nos for di Egipto, trese nos den desierto, bo duna nos. Kuminda kome. Si. Ma komo den. Pero, anto e ora bo ta bisa, okey, ta unda e fout ta? Anto bo tin bai wak unda e trobe nos tin ku bolbe lanta para. Pa bolbe kanda un kaminda. Por ehèmpel, mi ta bai duna nochi un nochi sa di dje tambe. Tabata na un temporada ku mi tabata ta kana ku masha un idea di lanta un sindikato na aeropuerto. Di akordo, si. Tambe mi ta ta kos. Pero ora mi sinta mira, hey, lanta un sindikato na aeropuerto, anto buska miembro, bamba su pa mi ta bai mustra ku ami si por hasi e trabou. Pero ora mi mira e input di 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 trahadónan ku mester bin bira miembro, mi ta bisa si aki bo no tabata ta ke men bo no tabata ta lantá. Ora ku bo lanta esun nobi bo ta lanta? Ok, pero Rene mi ta puntra un pregunta masha profundo konosiendo bo den bo bida spiritual. Signifiká ku trahadó ta destiná pa ta katibu semper su bida? El a skohe pa e ta katibu. No, mi puntra bo esei. Mi puntra bo e ta destiná pa ta katibu? No, e trahadó no ta destiná pa ta katibu. E trahadó ta destiná pa e duna servisio na un di tersera, na un otro persona ku sierto benefisio ke tambe ta sinti su mes kómodo den dje. Ok. No komo katibu. Den e den e mesun verlengde ei pasobra trahadó ta nos. Abo ku mi i nos ta forma komunidat. Si mi proyektá e mesun mentalidat ei, enton mi ta proyektá Boneiru, no? Mi ta bay hasié pasobra e mundu ta mesun kos. Ta nifiká ku nos pueblo tambe ta destiná pa ta katibu pasobra si manera bo ta bisa e trahadó ta bisa laga wak kiko nochi ta hasi ta tal tempo nochi ta hasié bon laga hasié bai hasta nochi ta bira diktador bira one man show whatever ke tin anto den politika den gobernashon te mesun mentalidat ta signifiká ku bo anto mi pregunta mas grandi na bo ta bo ta un boneriano mas di pura sepa ku mi boneriano ta destiná pa semper lo biba bou di pata di otro? Ke ta destiná pa biba bo e pata di otro, mi ke bisa el ku muchu fervor. Mi ta kore oki bo ke bisa. Mas bien mi ta kere, manera mi usa e palabra un rato i kaba, ke e mes ta skohe pa e biba bou di pata di otro. Anto, dikon? Pasobra e ta wòrdu. Nan bisa kumprá ku kos. Mi ta komo de. Kumprá ku kos bunita ke ta bisa ta mi tin esaki. Anto e ta tuma esei, anto siendo e por a logra mihó. Muchu mas. Si el a si el a para stabil riba su pia. Di e tabata atento, bon informá di kiko e por a logra riba su mes. Nos tur a lanta den kas di nos mayornan. Un mayor ku ta lanta su yunan den bon direkshon, guia nan pa pa traha, ke ke men fe nan mucha pa siña nan traha, ku tur esei, bo ta mira ku fe ora ke e yu yega Cierto edad. Diesinku, dies, dieskuater aña nei, bo ta kuminsá mira ku e yu mes. Tin un ambishon. Un ambishon pa logra su kosnan. Anto bo sa seka kua kultura bo ta mira el'e? Seka kultura chines. Ora bo yega den nan supermerkado, bo yega den nan bar, bo ta mira nan yunan trae tumban ke entusiasmo ku nan mayornan ta ta traha. Nan tambe tin e. Mi siento ku esaki e tema ku nos ta un tema mucho profundo. Bo tin bo tin ku bin bek. Bo bisa bo kada bia mi trese bo ta pasobra mi sa ku ta e momento den totalidat di universo ku bo mester tei. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Ku Charlie Anthony. Mi ke duna dis un splikashon. Mi a keda nuebe aña komo sekretariado di asuntunan di Boneiru. Ami ta esun ku a lanta Afo Boneiru. Manera bo bisa Afo Boneiru bo a lanta pero e DB ta mesun DB Kòrsou. Awor mi por bisa un otro kos. E miembronan di direktiva dikon Afo Boneiru no funshoná pasobra e miembronan di direktiva ora nan wòrdu skohé ta pasó nan traha na bia, ta bia nan wak, e otro traha na Selibon, na Selibon e wak, e otro traha mesa, e otro nan ku tin. Pero nan ta wak e membresia kompleto. Ta p'esei AFO na Boneiru ki no por para riba su pia. Pasobra e miembronan ka drenta den ta drenta pa wak sèk nan departamento. Hopi fuerte bisa. Sí, mi ta. Hopi fuerte bisa, ke komo un ex presidente ku nuebe aña largu. Sí, Charlie ta. E tin rason loke ta bisa? E tin, e tin. Parsialmente rason? E tin 100% rason. E tin 100%. Ke men ora identifiká nos ta destiná pa keda bou di AFO Kòrsou. Ato wara wara, ato p'esei mi a bisa ora ku mi a bin ku e proyekto pa forma un kompleks ku su dienstgroep manera statuto ta bisa, kada 20 miembro bo por tin un statuto, ta p'e meta ei p'e kos kambia. Aktualmente mi ta bai splika, so mi a yega splika nan tambe den diferente reunion. Di ora ku mi ta ta den direktiva di APFO, kon bo ta kere mi ta traha na bia, por ehèmpel, i laat mi kue un ehèmpel na Kòrsou. Mi ta den dienstgroep di prizon na Kòrsou, dienstgroep di Kòrsou na Kòrsou, anto mi ta sali, anto mi ta bai atendé ku brandweer na aeropuerto. Para un rato, oye, bo ta lia. Aló, bon tardi. Tal bai. Sí, bon tardi na e invitado di bay. Como que tema de tema di sindicalista, vakbond. Ba, um, mi, mi tin un hende a puntra mi algo pa mi puntra nochi. Anto, eh, su nomber wou menciona caba door di Reni ta Luti Valentin. So e problema cu ta tin na uh, Telepond, anto cu e hendenan ke a bay di APO pa bay den un otro Sí, grupo di sí. Ki e sindicato. pregunta ta? No, no, scucha bon, tranquilo, tranquilo. Mi ta trankil, pero bo tin ku hasi pregunta pa e programa sigui, no? Sí, sí, e programa ta sigui. Paso, pa e tin ku tende tambe, no? Paso, no problema ta, no ta, no, no tende hende papia, pero no ta scucha bon kiko hende papia. Esei no reacciona robes, esei ta e problema. Wak, e kos ta ku Luti a puntra mi pa puntra Norwin Willem, pasobra boso ta papia di union di sindicato, sindicalistanan, Sí. Me Osibo, toch? Osibo te sai Sí, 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 sí. Correcto, correcto. Sí. Yudami pa pa en Dal bai, pa haci pregunta. O, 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 Osibo ta es e union di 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 Sigur, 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 sigur. Ok, bon, ok. Awor, e meneer ki ta puntrami e problema ku ta tin na Celebon. Awor, di kon nochi, pasobra boso ta papia di Osibo Union di Sindicato, di kon nochi nan no a bin hunto ku e sindicalistanan ku e trahadornan wak pa resolve e problema Prome ku e ta tin e koe referendum No, si e ta pregunta mi ta kontestá. Ta yama ku Luti mes a puntra mi solo mi ta kontestá pero mi ta kontestá bo ku amor. Mi ta kontestá bo ku amor. Si, tende un rato mas no, tende un rato mas. Wak, nos mester tende no, pasobra tin bia hende ta papia bo tin ku tende. Wak, awor e kos ta ku. Bo ta keda bisa mi Bo ta rabia ku mi, pero mi no por keda skucha bo bo predikashi entero. Laga mi kaba, no predikashi, ta komo boso mester siña tende, ta esei e problema. Bo, papia, papia, papia. Nos mester siña papia pa pa e hende komprendé, pasobra si bo keda kòrta, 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 niun hende ta komprendé nada, Papia esei ta e no, problema. papia. Awor, awor ami, awor ami komo ta un opservador, mi ta mi ta mira e kos djafor, anto mi ta mira kon e kos ta funshoná den práktika, ami a bis'é ku e e union No ta den e gruponan manera Charlie kaba bis'é ko dilanti bo, Randy tambe kaba bis'é, ku men no ta den e gruponan ku ta partisipá na e gruponan di di sindikatonan, ke men e union mi ta kere ta den e lidernan sindikal. Anto ta ta bèrdat esei ku ta e lidernan sindikal pasobra awor Randy kaba bisa awor ati ami por traha na brandweer anto tin un problema na polis anto mi tin ku mi tin sali fe polis òf brandweer bai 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 sostené nan. Ke men ta e lidernan. Sindikatonan di vakbond ta nan ta nan ta e union. 100% ba bishi ke kos la mi chance kontesta Luti ma e yama ku ta Luti mes mi ta magina mi bo sa ta duel mi so si bo ta usa Luti su nomber mi konoce Luti ku lo bini straight seka mi. Jammer so mi ta kere sigui riba e parti di Charlie. Si. Loke mi ke ilustra ku e parti si mi ta traha na Aeropuerto, Mi tin konflikto ku mi doño trabou na aeropuerto, anto diripiente tin un konflikto na un otro. Na prizòn. Na prizòn por ehèmpel. Bo por ta solidario pero bo. Mi por ta solidario pero e momento ku bo ta na trabou ei bo no por sali fe bo trabou bisa nan pa bo bai atendé e parti. Awor si na manera na Kòrsou mi a mustra ehèmpel awor si bo partinan den sektor. Den un kaso nan bisa por ehèmpel na aeropuerto bo tin un dienstgroep di aeropuerto anto hasta bo a buta bo ta trese toren bo ta trese brandweer huntu bo a forma un dienstgroep bo a pone elekshon mei mei nan men kon ku nan ta hasiendo na Kòrsou bo tin un grupo ku ta traina nan ku ta asina serka di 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 E kandela. e kandela di e situashon ku ta wòrdu kreá na e komplèks ei anto basá riba esei bo no tin mester pa hendenan tin ku bin fe Kòrsou pa bin atendé ku sierto asuntu pasobra bo tin bo dienstgroep men ko ku e dienstgroep di Boneiru mester ta supuestamente mester por handle tur e problemanan e dienstgroep na e komplèks ei. Lo atendé por ehèmpel den e kas ki Selibon. Ta atendé den e kas ki. 70 trahadó bo di ta 20 ta por Selibon Selibon ta di 70 hende. Anto e idea no tene kapasitá. Correcto. Tende nan papia den bo programa, mi conoce algun di nan cu por forma un disgroep y nan to sinta hunto atende cu anto ora bo mester di asistencia un tiki mas ariba, Bo ta pidi. ora bo e esun ta chali ca sinta hopi aña ta bini acerca si Mi duna mester conseho. mas mester mas sosten bo ta busca esunnan cu ta di Corsou of bestuur e ora ey ta bin atende ke parti ey anto si mester mas sosten ta trece tur sindicato hunto. Correcto. Oyente bo ta lia. Nochi Bontari. Dal bai. Bontari bo invitado. Bo sa anochi mi tin ku bisa Renny no, mi no ta di akuerdo kuné tur ora pero loke mi ta gosa dje ta ke ta skerpi al kaso ante koe e ta e ta skòp e ta yega hopi leu kuné e ta skòp hopi ver. Loke mi kere trese ta pa djis pa e echo ku nochi bai hopi profundo kuné ku e pregunta ku nochi a hasiel e ora ei anto mi ke trese esaki ta un parti di historia. Nochi ta bisa tur bia tambe ku si bo no sa bo historia bo ta kondená pa biba. Di nobo kada bia, te ora bo siye. Mi no ke kritiká nada ni bagatelisá nada, anto ku tur rèspèt pa kultura. Pero, na diesocho seis tres no katibunan wòrdu liberá, ku Boneiru en partikular, el a sosodé te na diesocho seis nuebe. Awor no, laga nos wak bon nochi, bo sa kuantu hende tin ta biba aki riba nan ku no sa e parti di historia? Mas ku 60%. Mas ku 60%. Mi ta skuchando. Tin bia mi no ke mi no ke ofende nuende. Mi ta skuchando hopi hende ta papia. Tende, awor e a kaba e pasa un kos. Boy ta yama mi, mi mi ta ataka boy. Pe bisa mi ku Luti a pidié putra mi. Ta kon nos por traha den un pais un Luti, un Luti. Awor justamente no, riba e parti. Bisa mi, Eric. Ora, ora ku nochi bai asina profundo ku Randy no, riba e parti mi kier tene su opinion pasobra su opinion no ta su opinion so, su opinion ta un mensahe na komunidat, mi ta sigur. Okay. Kiko e ta pensa ku si, si nos mester sali pa dje kos ei, nos mester ta, pensamentu mester ta otro awendia tòg? Sí. Sai si mi a puntra Randy ku nos mester bòlti si òf no, pasobra si nos ta, sí, pasobra si no nos no ta keda kla. No, e ta bai, e ta bai no, e ta bai no. Bo, mi ta skucha na radio. Danki. Bo a puntra kos di lider. Ku ta si ta e lidernan no tin union. Si ta e lidernan no tin union. Dikon? Anto mi ta onesto, pasobra ami no tin nada di gana ni pèrdè. Mi ta mi ta mi semper mi a pone mi mes di purba di bisa esaki den mi bida. Si mi hasi un kos pa bo, anto pidi bo danki, ta un negoshante mi ta. E no tabata obra di karidat. Pasobra obra di karidat ta hasié sin pidi danki. Hasi bon pasobra e ta bon. Nada otro. Ok. Si na momento ku si den un union sindikal, USIBO, nos palabrá huntu ku ora tin un problema den un sindikato nos tin un prosedura pa kana, nos ta kana e prosedura. Pero hamas i nunka niun lider sindikal, i e ta esun ku ta kere otro bin bisa mi, pa su gloria personal, E ta kere ke tin ku hasi daño na trahadó, pal i horka ta poko p'e. Simbolikamente bisa, eh, pa hende komprendé mi. Na momento ku trahadó ta den doló, mi tin ku pone mi diferensia di mi ku bo komo lider un banda, sirbi esun dje trahadó. Esei pa mi ta úniko Bijbel ku mi tin. Oyente bo ta lia. Nochi Randy un bon tardi. Bon tardi. Tende ki nochi bo sa no mi mes ta un bondoriano pero bo sa kiko ta pasa ku nos bondorianonan mi a mira ku nan tin masha miedu di bo nochi. Con serio, mi no ta gaña bo. Nan tin miedu, no. Wak bon. Ora bon, bo a gana un kaso kontra gobièrnu ku nan mester a paga bo kuater aña largu pa motibu ku nan tabata rubes. Anto mi ta riba nos bonoriano tin masha miedu di bo pa motibu ku ami ta kompete dikon. Un di nan por yama awor aki. Laga mi splika bo. Asta mi ta pidi Ramosito bo yama awor aki anto bisa ku ta bèrdat si òf no. Ko serio mi no ta gaña bo, mi a haña un vision no ku hende nan ki tin masha miedu di bo, pasobra ta kon Luti Valentin por ta bai bisa boy pa bin bisa bo tal tal, bo ta komprende, ta mi ta hopi dia mi ta mira e kos ei, nan tin un miedu, anto bo sa nan por saka hopi for di bo. Ibi, Mi konosé, mi konosé Luti hopi bon, mi a traha huntu ku Luti den parti sindikal den i mi konosé hopi bon i Luti ta un hende ku ta enfrentá bo. Anto e loke ku Boy a trese dilanti ei mi ta kere den un kos ku nos mester lanta fetera mes. No por ta bèrdat. Ata mi ta bisa bo ta bèrdat pasobra ripará bon. E ta bisa boy trece esaki ta pa daña nomber di Nocho. Ko serio mi ta gaña bo y tin mas hende. Ko serio ta tin mas hende cu a daña Nochi su nomber. Anto bo sa kico e problemanan ta kens. Pasobra cu bo cu un di nan por yama bisa cu Nochi a yega y haci un cos di interes durante tempo cu e ta den politica aki na Bonaire. Cos serio mi no ta gaña bo. Pueblo bo sa sa kico no? Dos bia, tres bia. E homber aki no, mi ta gaña bo. El a traha un carta duna mi laga mi bay. Kòrda bon, bo sa ku un abogado ta muchu mas studiá ku ke men den lei e ta studiá ku nochi. El a duna mi e karta anto e di ku mi no bisa niun hende. Awor ta promé biaha ku mi ta bisa esaki. No bisa niun hende ku ta mi a siña bo. Mi a bai i mi a gana tur dos. Si ku un hende pa ku awor aki e abogado por ta sinta e ta skucha, pasobra nan ta skucha. Si ku no ta bèrdat mi ta trese fònes pa nan mira. Ko serio aki na Boneiru tin masha tin miedu di dje. Anto nan por saka hopi. Ko serio nan por saka hopi ata e ta yuda. Ku bo mira kuantu di e e lider politikonan e ta yuda ata sin ningun interes. Ningun interes mi ta gaña bo pero mi ta komprende nos bonorianonan Nan gusta laga tuma laga hendenan tuma nan hasi. Danki Ibi. Danki Ibi. Ta bai pa elogia no hende ta bai pa ta bai pa nos atende ku otro manera stret. Ami ku bo bo ta mas yòn ku mi pero ora bo papia bo ta papia stret nos papia ku stret si kos nos ta his ku nos nos ta his ku otro. Significa ku nos ta enemigo tòg? No, no mester ta asina. Pero dikon nan por laga nos drenta e diskushon. Nos ta bai sera. Sindikalismo ta poder. Mester un kara no, ami ta bisa di kurason. Anto mi ta bis'é, esaki mi ta bis'é kòrtiku, entonces den un programa apart mi ta bay hasié. Na 2012, m'a papia ku tur sindikato, m'a di ku nan traha un union. Pasobra Boneiru ta drenta un era nobo, bou di leinan nobo, bou di relashonnan nobo, bou di pensamentunan nobo. A caminda significa cu nos sinta den union cu otro nos por logra hopi. Mi ta sinti atrobe forsanan, sorry mi ta yu Corsou mi ta, forsanan di Corsou ta drentando Boneiru atrobe pa kibra loke Boneiru a ta purbando di haci su mes. Please, laga Boneiru ta Boneiru. Si e ta bon, ta bon. Si e haci e robes, ta e. 60 aña. Ora nos a drenta dies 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 a konstatá ku Boneiru ta kuarenta aña atras for di otro islanan di Kòrsou. Ami ta eens pa bai ku Hulanda. Tur hende sa ku ami ta kere den indepen, abo tambe, independisashon. Pero e proseso pa Boneiru yega einan, please, laga Boneiru mes hasié. E ta berdad. Nochi, nos ta den e parti final akinan. Loke mi den manera pa bisa, mi ta kere sindikalismo na Boneiru mester haña un un kara nobo òf un manera nobo ku mester krea lidernan otro pa tuma over. Mi por bisa bo di ami, mi ta kòrda na momento mi ta tin trinta i trinta i piko aña, 34, 33, 35 aña. Ta e promé aña ku Charlie tambe a bai komo presidente di afo ku mi postulá mi mes pa pa bira presidente di afo Boneiru ku e vishon ku mi ta tin e tempu pero mi ta hopi jammer pasobra e temporada ei mi ta tabata un hende hopi aktivo. Seria não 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 que we de poder político con él? No, ese no, ta no, kabuki, no. ese ta Ese ta kabuki. kabuki. Um, no, e, e temporada ei, ma postulá mi mes. Um, Charlie Anthony mes disi ni que awor que no mester hende ku por ta hasi trabou, no, so ma usa un palabra ku laga mi bai, um, e palabra tabata ta, um, reto. Nos e palabra. E reto. Tuma un reto pa cambia e proceso ei. Awor, dikon e temporada ei mas yele? E temporada ei mi ta sinti mi hoben, mi ta tin un trayectoria pa mi cana ainda pa bai. Anto ke lidernan sindical, mi den e caso aki Kòrsou mes, mi ta respetá, mi ta respetá temporada ei, Nacho, Wendel Calmes, George Hernandez ku ta mi bon amigu ku tur. Mi sa ku. Si e momento ei bo por bo por trompeká lanta nan ta ei pa steun bo pasobra nan a demostrá esei mi tin ku bisa Sí, ku korekto. na momento ku sierto situashonnan ku mi a pasa den dje den mi trabou anto Nan ta laga bo kai. Nan no laga mi kai. Te sierto nan Nan a trabou, yega sí. mi a kambia e proseso na final nan a bin take over ke men duna bo steun lanta bo pa bo sigui kana. Korekto. Anto despues Mi ta mi ta gosa e esaki di George Hernandez den e caso aki. Hopi despues ta bisa awe ke men boy mes y nana. Ora ku nos a kabi hasi tu tu cosa kabi sosode boy mes ta bin hala bo na bo rea ey tende ki e koko Ko ba ba hasi hasi ta ta robes. kiko otro bia hasi el asini. Tur hende konosé kisas bo mes tambe no Sí, sí, konosé sí, konosé parti tur. agresivo ku mi tabata ta Sí. na yong. Pero ora bo mira e proceso con la siga ba cambia di e proceso, ba cambia di personalidad, sigui bay. Anto jammer. El a cay afo. Nos ta bini bek cu bo aki dan, e loke a cay afo ta otro afo. Mi por puntra bo den publico, ainda bo tin e energia pa yuda den sindicalismo? Energia mi tin pa, laat mi no bisa den sindicalismo, mi tin energia pa sigui bay dilanti, sigui traha. Anto. Bo ta cambia di direccion mente of bo ke bai haci otro cos. Awor aki bo mes ta mira ta den kico mi ta mi pasion ta. Trankilo. Shownan danki esei tabata Randy Winklaar. Mi ta spera ku mañana nos por haña Yona ku Joe Capella pa atende riba problematik di debe aki riba nos isla. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.